Ne oldu? Ne oldu kız? Reis her gün var herhalde değil mi? Tamam abi. Her gün var mı burası? Pazar günleri hadi çağır. Pazar günü tamam. Saati var mı? Var abi, sabah saat 10'da başlıyoruz, akşam 7 seansı son. Yani 7 ile 7 arası. Benim başka var mıydı çocuk? Var da onlar büyüye binecek herhalde ya. Abi sen bin galiba.